siarad. Alice Broadley gafodd ei ffen ar y bêl. Mae gan Catrin Edwards i Pontypridd. Catrin Edwards, mi oedd angen yr arbediad, ond mae'r bêl dal yna. Allan gan Ashley Griffiths yn y diwedd. Dihangfa i'r ymwelwyr, ac arbediad un llaw. Oedd yn ddigon gan Courtney Young. Megan Curl yn troi. Jade Crofts yn o'i blaen ei gwaith da gan Crofts. Mae'n meddwl am ergydio. Crofts, Manon Thomas. Ar ymyl y cwrt Cosby, Manon Thomas! Ac arbediad da unwaith eto pnawn ma gan Alicia Hawkins rhwng y pist i Pontypridd. Megan Curl ar gigornel ar gychwyn yr ail hanner ac mae'n di mynd i fewn gan Lowry Ridings. Capten Llansawel a Nina wedi chwarae 4 munud o'r ail hanner yn mynd ar ymwelwyr ar y blaen. Y gic gornel gan Megan Curl a Lowry Ridings ar garlam i osod honna yng nghefn y rwyd. Seren sydd efo hi nôl gan Seren Thomas Condon sydd wedi colli'r bêl i Ashley Griffiths o Llansawel. Jade Crofts sydd o'i blaen hi. Crofts yn mynd i hun i mewn i'r cwrt Cosby! Ac mae Jade Crofts wedi rhoid yr ymwelwyr ymhellach ar y blaen. Mi sgoriodd hi yn yr wsos agoriadol yn erbyn Wrexham a Jade Crofts sy'n mynd â Llansawel 2-0 ar y blaen yma yn Nhre Forest pnawn ma. Alice Broadley chwilio am Crofts sy'n newydd sgorio o safle debyg. Ac am arbediad gan Alicia Hawkins. Hawkins wedi bod yn wych rhwng y pist yn yr hanner cyntaf i Pontypridd. Jemima Lister yn gweld Madison Lloyd ydy'n gallu cyffwrdd. Gwaith da gan Courtney Young, ond mae'r bêl yn dal yna i Pontypridd ac arbediad campus yn y diwedd gan Courtney Young. Bydd Pontypridd yn flin bod nhw gallu manteisio ar y cyfle yna. Curl yn ôl mewn meddiant yn gweld Maya Owen yn y cwrt Cosby. A Maya Owen yn codi hwnna'n gelfydd dros Ben Hawkins. A dyna trydydd gol i Llansawel pnawn ma. Maen nhw ar y blaen o 2 gol i ddim yma ym Pontypridd. Georgia Howells. Casey Daniels sydd ar ei hôl i. A mae Casey Daniels, yr eilydd, mae di ymuno tymor yma o Ben y Bont. Hi sy'n cael y bedwaredd yma i Llansawel pnawn ma.